Lamka mipite na vek un chibai. Kum nawn 2027 a MLA election hong om ding a, CCpu 58 constituency a candidate khat dia hong din nawn sawm ka hi a, huai puankhiakna dia tuhun pen hon zang ka hi. Hiai bangziak a hong ding dek ka hia chih kha gen le i chi a. A masapen in a ken politics a kong lunglutna ziak kha bangdang ziak hilou in, MLA election kong a kong lunglutna ziak kha bangdang hilou in, i sung ua ka puaknat mahmah khat om in, huai pen ahihleh i kikhenzakna uh, i pankhawm theihlouhna uh ahi a, huai kha ka puaknat pen ziak a kha politics a hong lut ka hi a. Lamka area hong ding di ka hih ziak in a, Lamka toh kisai gen le, Lamka bang pawl bangzah om maw, i theiseng kei phial uh ahi ai. President bangzah om, secretary bangzah om, kua'n hon represent Lamka mipi teng, ahihkeileh Zosuan teng chi ni maw, kua'n, huai i pankhawmna taktak uh platform tuni tanpha le omlou. Kua makai in hon gawmkhawm zou, huai la omlou. Huaiziak a kha nam khenkhat bang seh nih kisuah tam petmah, huaite khong kha ka muh chiang kha chu kon a lou mahmah ing a. Huaiziak a kha i pankhawmna di uh, huai kha ken chu Pathian kiang a le ka nget pen ahi a, huai dia pankhawm theihna dia kei hong ding ka hi a. Ahihleh tuni'n a kha Pakhum kichi chu a theilou le non om nawn ding le ka gingta nawn kei a, Lamka khopi sung a. Pakhum kha chu Paite a dia le acceptable maw, Zomi a dia le acceptable, Hmarte a dia le acceptable, Kukite a dia le accept, Kuki kichite a dia le acceptable, tribe tuamtuam a dia le acceptable kia hilou, problem neilou. Tuni tanpha ka performance en le uchin a kum nga non theih nung uh maw. Kuamah nam in le hon gense nailou, kuamah pawlpi le hon gense nailou. Huaiziak a kha Pakhum pen kha, kei pen kha symbol of unity and harmony dan a mipi'n hon thei un. Lamka khopi sung a buaina om chiang bang a le, tuailaite lak a ahihkeileh kiphinna tuamtuam khong om chiang bang a le, a buaisiat lou zek chiang a, bangziak a huai pa, huai pawlte kisam lou a, police te'n a kei hon sam gige ua. Kei ka va pai chiang a tuailaite'n kha, bang a, mipi'n a kha, kei a kha muanna, ahihkeileh Pakhum in chu a dik a vai hong hawmna di hi chih a theih ziak veve. Huaiziak a kha tuni a buaina tampi Lamka khopi sung a le ana kisuveng ta. Election masa bang a le, a khonung a feedback a kimuh dan in a, Pakhum nang om kei lechin kibuai se ding ahi, hon chi kha tampi om ei ve ua. Singatna san a le va kikuan bai pawl om lai a. Huai lak a le ka kuan nung chu buaina hong piang lou. Huaiziak a hiaite a kipat a kha mipi'n a kha non muang ua hi, mi khentuam neilou ka hi chih non thei chiang ta ua. Huaiziak a Lamka khopi sung a kha ken chu ka deih pen chu Zosuan tengteng. Lamka kha a kitheih dan a kha the Pentecostal town of Zo people maw, kichi ei ve. Pau tuamtuam, nam tuamtuamte bangmah buaina omlou a kiteng khawm. Ken Paite pau ka pau di, a khenkhat in Hmar pau hon pau di, Thado pau hon pau di, no problem. Vaiphei pau, Simte, Gangte maw. Huaiziak a huai kha ki maintain ut ei ve, peace pen kha. Huai a nam neu pen a kipat a nam lian pente interest en kawm a, identity te zahtak a, huai a sentiment te theisiam kawm a, kei kha MLA in hon tel ching le uchin, huai dan a kha ken pan hon la ding ka hi a. Huai ban a, pan kho na lou a kha bang political demand i nei ve, i status te upgrade na dia le pankhawm masak ngai ve. Mizoram bang en le uchin a, bangziak a MNF movement lohching ahia chih leh, Mizoram a huai hun lai underground khat kia na om ei chu MNF. A Mizo a le kigawm khawm un, huai ban a Laldenga kha leadership quality hoihtak ana nei in chin. A Mizo mi sung a bang a organization tuamtuam, NGO te khong, ahihkeileh YMA i chi hia maw, huai lak a ahihkeileh MZP chih hia, ahihkeileh political party tuamtuam ten kha a oppose theilou a, amah panpih dia tua Pu Lalduhoma test na san bang leh MNF party chu hilou hileh, huai kilemna om theihna dia tai uh chu. Huaiziak a huchibang leadership chu tuni a i poimoh maw, i gam i nam in a. Huaiziak a kha huai leadership bang a kha hong kipai suang ahi, Pathian muang kawm a. Kei hat nailou, kei chu bangmah hilou. Hileh Pathian in muang peuh in a paikhawm, pangkhawm leh kha, huai unity, harmony, peace pen kha, huai tungtawn a kha i political demand te uh den a i gen, aspiration tuamtuam te kha kimu thei pan di. Den a ka gen bang Mizoram in a muhna ziak kha huai point chet ei ve. Center in a en a, ahihleh MNF in a represent zou hia, a kithutuak uh hia, a pangkhawm diam, piak khit nung in a, a buai se nawn diam chih khong center in nung en di ahi chu. Tuna ei lawi bang, i demand mu leh leh, i buai siat di thouthou leh center in hong pe thalou di. Hiaite a demand uh pe leh, kituak na uh e, pangkhawm na uh e, chih kha hi chu min hon petu dite na et di uh maw. Huaiziak a huai ding in a i kisakhawm di ua, Pathian muang kawm in a, Pakhu muang hilou in a, Pathian muang in a. Ken ka muan pen Pathian kha i zui khawm di uh chia. Tuni a Christian vek i hi a, Christian vai tak in a politics i sai ding ua, Christian vai tak in a election i sai ding uh. Pathian kha khentuam neilou ve. Nam tengteng bawlpa kua Pathian ahi ve, hilou maw. Amah nungzui di i hi chih hi tuni in a ka gen nuam a, huai ban a, maban hun a, kum nawn a i build uh pen uh delimitation toh kisai ve. Delimitation kha kua sai dia, bang department sai dia i chih leh, a saitu di kha Delimitation Commission om ei chu. Ahihleh Delimitation Commission pen koi bang chia hong piang khia i chih leh, Parliament Act a kipat hong piang khia ei chu. Huaiziak a independent body ahi a, state nuai leh om kei a, Home Ministry, Central Home Ministry nuai leh omlou ei ve. Home, ban a, bang a, Election Commission of India, ECI nuai leh omlou. Independent body hi top mai, aman kha decision a lak thei ei chu. Huaiziak a kha, huai pen kha, hong kingakna di pen tak uh kha bang ahia chih leh, census a hong hi di ve. Census hon nei di un chin, huai demographic distribution, hiai area kua kua om ua, kua Paite tribe te omna, Gangte te tribe te tamna mun, Vaiphei te tamna mun, ahihkeileh nidang a, huai, ahihkeileh tuamtuam, Hmar te i chi hia, ahihkeileh Thadou te i chi hia maw. Huai hong en di un chin, huai a census dungzui a kha, bang a delimitation hon bawl di, constituency thak hon bawl kha di uh ei chu bangzah hiam. Huai pen chu i gen vek thei nai kei, piang nailou chiang, census leh om nailou chiang a. Huai dungzui a hong kibawl di chiang a kha, bang a, amau hon et di uh chu bang ahia chih leh, present administrative setup hong hon en di uh ei chu. Bangchi bang a huai lak pen kha ki set up a, constituency bang nuai a om a maw, chihte khong hon en di un chin, huai ban a, bang a huai mun a ana tengsa land record chi mai ni, huaite khong VA te tungtawn record te khong complain om a leh, hiai dan hoih zaw hi chih khong complain hun leh hon hong di uh, huaite khong hon en di un chin, huaite khong poimoh pen di chu etsakna ding in a, tunai a thil tung SIR toh kisai en leh. SIR toh kisai a kha MLA poimoh zenzen lou ka hia. Hilou maw? Document diklou om leh, hiai MLA pe kia va hoh din, hiai Aadhaar card hon bawlsak in kichi thei mawk lou ei chu. Maw? En kha, huaite kha, i document ei chu, census a bawl chiang leh huai hong poimoh pen di kha. A huai dan in chin, a huaiziak a kha senior MLA, junior MLA thu hilou ei chu hiai pen kha. SIR toh kisai bang leh, senior MLA bang chi senior MLA leh, na voter ID kha huai pan hon pe theilou di. Junior leh leh. A huaiziak a hiai pen bang leh tua kha en chu dan dungzui a diktak a kha hong kisai din, a Lamka khopi sunga mite kha ken kon muhna kha kuamah kikhen theilou. Maw. A Vaiphei interest leh ngai di. Maw. Hmar interest leh ngai di. Paite interest leh long term policy ei chu hiai kha. Zosuan vek hi, we are one family ei chu ken chu huai dan a kha SIR leh kha, kei level a ka hih theih dan a kha free and fair. Maw. Huai dan a kha, nam teng a makai teng, VA teng, ahihkeileh record teng kha en kawm a huai pen kha. Hun sawtpi, tekhin a khang khat, khang nih nung a i nam sung buaina thei di te kha. Huaite dal hong kisawm di chu, zaw a. A ziak chu ei loi kha kikhen thei tuan lou, ei voi. Maw, ei loi kha kiteng khawm thouthou di. Kum 50, kum 100 nung a leh i pankhawm theihna dia kha. Hiai ngaihtuah, huai vision nei kawm a kha pan hong kila di hi chih kha. Mipite toh pangkhawmna mah hi chu hong poimoh di maw. Ngai a, MLA pan a huai houpih thei, huai houpih theilou chih khong kha. SIR thu a leh hong hi nawn lou. Tua kha. Huaite kha voter ID thu bang a leh. Huaite kha, nidang a fake a kihih thei. Huaite kha hong bei hiai te tua kha, digital world a ki om ta. Huai authentic document te tungtawn a kha thil hong kisai ding ahi. Sem sem a government in a leh. Chih kha i thei a. Huaiziak a hiaite khong kha ngaih poimoh mahmah hong kinei din. I vek ua i kituah theihna, peace and harmony om theihna dia kha panlak ngai. Huai ban a, Lamka kha i theih mah bang bawk in a, a siangthou hong kideih mahmah hi, maw. Lamka siangthouna ding, kei bang, mi, Bungmual te khat a, Bungmual a kha, khenkhat candidate khat va vak hon chen tu nung, tu nai a. Report ka zak dan a. Tutung chu, nou loi, hon ki welcome nawn khol lou ai. Pakhum, vawk ching di. Aman Lamka hong susiangthou di hi, hon phuah di, a chi. Huai kha mipi'n confidence hon nei nau ta. Ziakin ahi, tuni a hi Lamka leh hong kisusiangthou di, lampi nak bang kei kawm nung a, MLA ching kei leh leh, Lamka Haat, the center of Lamka, New Bazar bang, bangchi tuk a tua siangthou a. Nidang a, huai a, bang a, Axis Bank mai bang mi kisualna mun ahi ve. Accident a tamna mun. Tun na za ngei uh hia, Axis Bank, Axis mai mi kisual sek. Na za ngei uh hia. Za ngei lou di na ve ua. Nidang a, huai lak accident om, ki om chiang a, huai lak hong i deuh gige, huai leh za ngei nawn lou di. Huai ban a, thil bangkim a, drugs addict toh kisai bang leh, amau leh private a, a hih kha tam zaw ta, khat leh nih chu om pheupheu. Huai hi'n chin. A huai kia i focus di chih nai zenzen lou. Huai dan a kha, thil tampi kha, MLA hi kei leh leh ka panlakna tampi ana om khin ta a. Huaite kha, hon kisunzom ding ahi. Huai ban a, a poimoh mahmah kha, ei Christian gam a ki om ei chu ei loi. Ngai leh, biakin a thu i gen ua, maw, a hoih sunzom ni huai i gen se kei. Hilele huai kan a Pathian thu a i kipi hun tai chu. Tuni a i society taktak uh en leh, i siatna bulpi en leh, i lungsim ei chu maw, i lungsim. I tuailaite siatna bang e, kuan influence nei pen a, real life a chi leh. Politics ei chu. Politics a dik in pai ngeingei leh, i tuailaite khangthakte lampi dik a kipi nuam ta. Tuni a tuailai khangthakte lampi dik a politician te'n hon pi lou, hon pi khial ua. Huaiziak a ei sung a buaina neneuh tuni tanpa omte kha, ken chu bei a bei hun ta chi kei ve. Mipite pangkhawm in a hon na vote ua, huaite kisubei ding ahi. Tuailaite leh tuni a khangthakte a tamzawte kei hon vote dia mansa hi ta uai chih kha chu ka chiang mahmah a. Huaiziakin ahi, tuailaite leh ka thu mang ahi. Huai kha na thei uh ngai ahi ai. Huaiziak a ken lampi dik a pi ka hi chih theih ziak a ka thu mang ei ve ua. Huaite khong kha i ngaihtuah, i ngaih poimoh mahmah ding ahi a. Huai ban a development fund toh kisai gen lai leh. Ei sung a development fund. Maw. Development fund te hong lut a, tampipi hong lut a, koi a pai a, bang a kizang a. Chih leh kitheilou mipite tamzaw na. A huai kha hong kibeisak ta de ve, te kha development fund hong pai teng kha. A huaite kha mipi theih dia, portal hong kibawl kha di, ahihkeileh, bang a register khat hong kibawl di, platform khat hong kibawl kha din. Huai kha, hiai pen, huai dia hong pai ahi, hiai zah fund hong om ahi. Huaite kha mipi mitmuh a transparency, transparent tak a kha hong kipholak di chu. Ahihleh, huai pen kha, hiai lampi bawl a dia, a project fund hiai zah ahi a, a quality pen hiai dan a bawl di ahi chihte kha, huaite kha hoihtak a mipi hon kitheisak di. A sum lut zahte. Huaite kha, hiai tan, a project hiai hun a zou hun ahihleh, kizou ahi, hiai hun a zou hun lou leh, kizou lou ahi chihte kha, mipi'n hon thei vek di nei ve. Maw. Ban a, tulai a bang a, i buaipih mahmah, Lamka sung a, bang a, hiai flooding toh kisai maw, tuilet toh kisai khong bang leh. A diktak a hiai kha, hoihtak a study team hong kibawl di. Engineering team te, mi siam mi pil te hong kikaikhawm din. Ahihleh, for example, huai a, Lanva lui pen, Lanva lui pen kha, bangchik a a let ngai a. Bangchi tuk a a let ngai, a size pen kha minimum a maw. Huchi leh tui vuah hong tam hen lan hichi tuk a, a rainfall pen, bang a, huchi tuk a tam hi ta leh, bangtan a hiai a let ngai a, bangtan a huai embankment pen a sang a bawl ngai a, bangchi tuk a sa a bawl ngai a. Chihte kha study ngai ei chu. Huchia Lailam lui bang leh, ei chu. Huai bang leh bangchi tuk a minimum a tui a let lou ne, a let ngai, a neu ngai. Embankment pen, a wall te pen, bangchi tuk a a sa ngai. Huchi tuk a tui a volume tam leh, tekhin a brick khat maimai a kibawl, tua fencing te bang se go pe chu, Lailam lui bang maw. Huai zou lou ei voi. Maw. Huai kha, a leh suang, bangchi tuk a sa ngai. Huaite kha hoihtak a study hon kibawl dei chu. Huchia Tuitha lui bang leh, huai a, Zomun nuam lak khong bang. Huai a, Neihsial veng lak khong maw. Tui leh gige chu, huaite ei leh bangchi dal thei di. Huaite kha, hoihtak a study hon kibawl din. Huai kha, hoihtak a i bawl khit nung a kha, huai project pen kha, approve om theihna ding, ngetna. Manipur government i chi hia, central government i chi hia, ahihkeileh NEC i chi hia, maw, NGO i chi hia, ahihkeileh international a, tuamtuam te, ei local level in a i hih theihna tan a. Huaite kha, funding kha hong kizong dei chu. Huai approve chiang a kha, nou leh, huai approve a om leh, huaite hong kisem khe di. Maw, huai dan a pan hong kila di. Tua kha ka ngaihtuah tuah chiang a, ei sung a kha project tampi bang leh, ana bawl khin uleh mai te ve. Lailam lui a dia, Lanva a dia, Tuitha a dia, lim a la di ua. Bawl khin, lim a la khi tua ka bawl khin uh chi mai thei. Huai leh chu, thil om thei ve ei lak a, i corrupt dan kha. Mipite'n a, kei sang na thei zaw di ua. Hiaite kha. Ei leh, huai dan a. Neguk na, ahihkeileh, thil tengteng development lam a pai lou di dan a, a pai lou dan, lampi bawl di dan a, bawl lou dan teng khong, kei sang a thei zaw leh na om tham deuh, kei thei pen i zenzen lou. Ei leh, huaite pen kha tua kha, khek hun ta e. Khek hun ta. Huai dia mipite leh man ta. Phial hin kon koih a, man ta leh tampi in om ta ua, ana man semsem un. A ziak chu, tua Meiteite toh i buai nung a kum 5 sung a, mipi lungsim leh kikhek mahmah tai ve, ken chu thei kei ve. Huai ziak a social media leh hat ta, nidang toh kibang nawn lou. Mipi na kha, ka deih nawn kei chih vang lak lou te sum va tah ta leh leh phatuam nawn lou. Wow. Nidang bang leh ka za sek a election hun in a. Sum va tah leh leh, lak 10 va tah leh, hi nawn lou, chi mai ve ua, hi nawn lou sak te. Huchibang a mipite'n leh huai lungsim nei un ta. Hi nawn kei, hi nawn mahmah kei, i chi hun ta hi chih kha. Tuni'n a ka gen nuam a, huaite khong, a hia huai ban a department tuamtuam te kha. Hoihtak a function theihna dia, pan hong kila di office bang leh a timing maw. Diktak a, a pai gige theihna dia, pan hong kila di. Panlakna di kha tam lou pen mai in. Tia khatvei thu a gen seng ahi kei a. Tia kipat na leh, ka panlak sawm dan na thei di ua. Huai ban a, ken chu ka ngaih poimoh pen di khat kha. A lou theih lou a, Zosuante kipumkhatna kha. Hong ngai poimoh gige di. A Kuki e, a Zomi e, maw. A bang e, a Mizo e, a du, bang a, a Hmar e, huaite, ahihkeileh tribe tuamtuam te. Bangchi in a i pangkhawm thei di ua. Mizoram toh leh. Maw, India Zosuan tengteng. Ken chu ka politics kha, he local level kiang lou di, national, international level tan a kha. Zosuante pankhawmna dia kha. Pan hon la gige ding ka hi a. Huai ding in a hi, hon na support chiang un la kuamah kikhen thei om kei ua, innkuan khat bek i hi a. Tutung kha, bang a, kon gen bel leh sik lai dia. Tam lou, media te'n leh gen phalna hon pe thou a ka kisuang lah simna. Leh, amau leh, a hoih na sak bangbang, na ut tantan gen uh chi ziak kon gen lai mai dia. Electric khong bang leh ve. No. Transformer bang puak zak deuh dudut gige mawk. A huaite khong bang leh, ken chu bang, huaite kha bang chia bawl hoih thei dia. Transformer thak i chihte khong kipoimoh lua maw. Huaite khong leh, theih tawp a pan hon kila di. Lamka khopi sung teng chu vaksak phengphung di mai lou dia. A huai a street light man di khong chu MLA khat in nei na lou di. A huai na lungkham kei lou chu ta. Vak phengphung mai dia Lamka sung kha chu. Hiai mun nih mun thum khong a, huai floodlight koih maimai dan hong hilou di. Huai ziak a night, zan bang a leh lungmuang tak a night market khong bang om theihna di tan a kha panlak khong kisawm ahi a. Park i chihte khong bang leh, ahia, public park bang om mahmah lou tua, private park vek hi mawk maw. Om sunsunte kha, Public pa kha lamkai in poimoh pen mah. Huai koi a, koi mun a hoih dia chihte khong hong ki en kai dia. Bus station te khong bang kichian. Parking na di khong bang kichian. Huai chiang a hiai, bang a zun thak nai chih khong bang leh tawm lua chu, hiai New Bazar a khat om. Huai Damkam lam a maw, Old Bazar a huai a, Zenhang Lamka Bazar bang a chu mun khat a neuchik om tiuteu. A sung a, huai a sung a maw, a polam a police station gei a chu om a. Huaite khong bang leh a hong ki en kai dia hia. Huai ban a sport facility te kina na, ya, ei lou in turf i chih khong bang en leh, i turf te uh kha privatize ngen ei chu, business ngen. Ei leh a sum neilou te a dia, kimawl ut te a dia, koi a kimawl ta di, omlou ei voi. Maw, huai kha, huaite bang leh turf kha a om theihna dia public turf maw. Huaite khong bang leh i bawl hong kisawm di kei chu bang a, mi khenkhat bang a promise, "I'll do, I'll surely 100%" chihte kei. Ka hih theih tan a pan hon la di ka hi, huaite hong piankhiak theihna dia chih kha ka gen nuam a. Huai ban a ka ngaih poimoh nawn mahmah di khat chu tui ei ve, tui maw. Tui kha, tui lou a mihing ki om theilou ve. Tui kha Khuga dam a, ahihkeileh ei Lamka dia supply seng lou ve. Ken chu tuna, hiai a, tuna headquarter a PHED office sek omna sek gei a huai tanki a bawl lel lou. Huai bangtan a hong zou di kithei lou. Kei bang MLA ngeingei leh chu, koi leh veng a tui lut lou a chih kha hon en phot di chu, huai pen chu long term policy leh. Ei leh, tanki khat koih in a, huai maw, bangchia hong lut thei dia chih kha, a mun a sanna kipat a simple tak a, simple solution, immediate solution te khong bang leh, tui haksa lua te kha na veng te uh kha hon ki en pah din, sum tam seng ngai lou. MLA fund hong kei leh develop, veng sung in i thoh khawm di, lei khawm di, huai Khuga dam a kipat a la khawm di. Hon kingaihtuahpih mai din. Huai dan kha kei ka lungsim ka pai dan ahi a. Huaiziakin a kha, Lamka tua i gen louh te leh poimoh tampi om in teh. Maw, huaite leh hong kisem khe tou zel ding ahi chih kha kon gen a, huai ban a ngaih poimoh mahmah di kha, bang a sumdawnna lam toh kisai ve. Tuni a AI khovel a kiteng tai ziakin ahi tua kha, bang a hiai staff level maw, staff level a nate khong bang leh AI in sem thei phial vek tai chu, tua staff selection i chihte khong. Huai bang leh a kam hong tawm hiaihiai di. A ziak chu banking, tua staff te nasepte uh kha hong sem thei phial ta, hong vek phial ta, office na document bawl i chihte khong, simple te kha, huaite kha, tua Aadhaar card khong bang bang leh, cha computer tungtawn a a tamzaw kha kibawl thei ta, huai dan deuh pian sim a kha hong om ta di ziakin ahi, hiai government job, government kam i chihte khong hong kiam hiaihiai ta di. Huai dia kha ei lou kha preparation in a bawl uh ngai ta. Huai dia bang a alternative khat mah hoih mahmah chu business ve maw. Business i chiang, ken leh tuna dawr ka nei a. Ka dawr kha, ka deih thu a khang lou ei chu. Maw, cheng 5, cheng 10, 20, 30, 50, chia kha, aw, lou la chia. Hong khang, hong khang, hong khang tua leh, bang a, ka neih zonna di khop uh mu hamham. Maw, a tam leh chu kimu tuan lou, leh kum 5, kum 10, kum 30 invest ngai a, huchibangte kha. Tuailaite lak a, huai pen kha hong ki emphasize din, huai chia Lamka khopi sung a business teng kha, bangchi'n a ei mite khut a a lut tam semsem dia chih kha ngaih poimoh pen a hong kinei din. Huai chia supply chain te, for example, tuni a koi a supply chain om a, Guwahati a, maw, a supplier te, ahihkeileh Mumbai a i chi hia, huaite kha, huaite pen kha, Delhi a te, huaite, bangchi'n a huaite toh connection nei in a, huai en a huaite i control thei dia. Maw, huaite khong kha, tua ei lou buaina pen chu huai kha, a supply chain ei chu. A supply tu di pa kha, huai kha, ei lou toh connection hoihtak omlou. Huai pen kha hong kingaihtuah dia. Tuailaite a dia leh skill training huai lam a dia kha hong ki develop dia. Huai ban a, huai dia panlakna hong kinei dia. Huai ban a entrepreneurship maw tua ka gen pen kha. Huai pen kha nakpi tak a kha hong ki promote ding ahi a. A poimoh bang a government fund om theite bang leh laihkhiak hong kisawm di, project khong a bawl thei omte bang leh hong kibawl tou di. Ban a, tua, huaite ban a tua kha, a poimoh mahmah, ei singtang gam a, bang a, farming lam, maw, huaite bang leh nakpi tak a hong ki promote din, farming technique tuamtuamte, maw, drip irrigation i chihte khong bang, tua vuahtui, vuahtui, kei leh leh, drip irrigation tungtawn a kha, bang a, a tui poimoh zah piak mai a tung a, bang a, greenhouse te khong bawl a, huchia kha pangal te khong bang leng supply lai mawk uh, i gam a piang theilou lou pi. Amau huai tengteng kha a technique a theih ziak maimai chu, ei gam a leh huai tengteng kha hi thei, pangal te hon supply lou leh om thei thei. Ak khoi dan i chih, vatawt khoi dan, vok khoi dan i chihte khong kei leh, ak ka khoi a, vok khong leh chu ka khoi nai kei a, vatawt khong leh ka khoi a, a khoi dan chu bangtan hiam ka thei sam a, huaite khong bang leh poimoh mahmah chu. Huaite khong bang leh hong ki promote din, huai banah hiai a poimoh mahmah, drugs treatment te rehabilitation, drugs toh kisai bang leh ka panlakna sa na thei ua, huai kia leh hun lou in a, ken pan hon la taktak leh, a treatment leh hiai sang a hong ki develop zaw thei ua chia, misiam mipil taktak te, ahihkeileh bangchia awareness bang leh hoihtaka hong kibawl ding a, a douna lam ah leh theihtawp a pan hong kila tou zel ding ahi chih kha kon gen a, den a kha a tawpna lam ah lut ta leh, hun sak phial leh, a kimkhat leh kigen nai kei ahi leh, hun sak vek ta mai leh. I chia, bang a, i gen nawn, ut nawn pen ahi leh. Huai tengteng te kha tam lou hi lai chu, gen di leh, chi leh kha, gen seng omlou in chin huaiziak a kha, tua kha, ka nasepte kha maw. Ka nasepte kha, bang a nou hon thei di nei ve ua. Hiai project a kineihte kha, tu kum sung a zoh di chihte kha, hiai zah kizou, hiai zah pending a om, kizou nailou, hiai teng kisem suah theilou, kisep suah theilouhna ziak. Huaite kha mipi theih dia kha hong kipe vek ding ahi chih ka gen nuam a, tuna a tawpna pen ding in a, tutung kha bang ziak a kiching thei dia chih kon gen dia. Tutung kha a kichin theihna di ziak a ka gintak kha, a masapen in chu a ching di leh chinglou di kha kuaman theilou chu a taktak a Pathian kia in thei chu, hileh chin thei ahihna ziak maw. Kon gen dia, kei mimal lam ah a ziak tampi om inte, a vek in leh gen tuan kei dia, kei theih, mimal theihna dan maimai in a. Election masa kha a last a hong kipan kei ve, kha thum sung kia hong campaign kei ve. Hong campaign in a kha thum sung ka campaign sung a bang a, party, major party khat NPP te bang chu kikhen khe zou lai ve. Maw, vote 2500 lak khong kimu in, huai kha independent a kiding hi lai. Huai leh mipi non thei tawng hi lai. Kei China kum 10 vom. Huai mipi a tamzaw in non thei teuh lou. Hileh kha thum sung a huai zah wave kibawl man in. Huai zah kha, huai khit nung a Pakhum Night hon sai nawn. Pakhum Night bang a chu, huai bang leh election a ka ching kei kichi kei thei nawn. A wave kha hat lou chiang a. Ahihleh huai a kha, ken kha, Pakhum Night sai himhim di, huai en khe di. Mipi tawmchik, ahi huai leh, kei chu politics a kha khawl vengveng di. Hilele, mipi hon deih taktak na huai a deih taktak lou, test di chi kei chu. Ahihleh, field limsen a hong pai huai chu. Huai kha election zoh chu ka, bang, vote counting leh bawl khit nung. A result leh puang khit nung maw. Kar khat nung a. Imphal lam a kipat bang hong kuan uh, Singngat la at lam a kipat bang hong kuan uh, huchibang a kha hong sim dia. Huai hi chu kei kha, mipite chu gilkial lei ve ua, diktatna lunggulh a gilkial lei ve ua. Himahleh tutung bel ka kipan hak lou ua. Election masa kha en leng fengfeng leu chin. Kong kipan ma thang a kum 5, kum 2, kum 3, kum 1 chin hi huai kha mipi'n kha hiai vote ngai hi chi ana nei khin ei ve ua. Ka vote na di ziak, LM vote na di ziak, hoihtak ana om khin. Hangkhanlian vote na di ziak, hoihtak ana om khin. Ahihkeileh Mangchinkhup i chi a dangte maw. A huai kha, amah decision ana la khin huai chu, hon deih lou chu hilou a thei, kei chu. Huaiziak a kha himahleh, Pakhum zaw tutung ching zou nailou dia hi. A hiai pa chingsak phot ni, chih lungsim om in. Hileh tua kha, chu a kipan masapen leh kihi ta in. Mipi tengin leh hon thei ta in. Kum 5 sung a ka performance leh en, tena ka gen bang a. Peace and harmony tun tu, tuailaite bual cha, suveng tu, gam leh nam ka it dan leh thei ta un, diktatna ka dinpih dan leh thei ta un, mipite'n a kha. Kum 5 sung a ka performance kha, kuaman demna di neilou. Huaiziak a kha, kei a kha tua kha hong up mahmah in, tunai a public poll te hong om in, bang a, hiai poll tuamtuam, WhatsApp i chi hiai kei leh, social media tuamtuam, ahihkeileh, singpi dawnna, kihoulimna tuamtuam te khong a, mipi houlimna te chia kha. A poll om thei, a kimek thei te lak a chu, a hat pen kimu kei chu, a huai pen kha, ahihleh, Pakhum kia thei uh maw leh bangziak Pakhum hat. Huai min dang leh koih ve ua leh. Maw, candidate dek a gintak teng uleh koih ua. Kei sang a huaite leh thei chiang zaw lai deuh chu. A leh bang a huai mek lou, Pakhum mek lou. Maw, khenkhat ten chiamnuih bawl sim nang chin. Fair thou lou maw, a poll bawlte lah kei bawlsak hilou a. Kuate ahi chih leh theilou, kei channel create lai lou. A leh a min uh la tel vek bang a kei a pen tam pen. Huaite et a leh kha, kei a kha. Tutan a poll om tengteng lak a, kei a pen kha. A first in, hon ka, a second na in ka muh uh zah, kim khat leh mu khat leh om nai lou. Huaiziak a kha mipi'n chu hon deih uh chi chiang kei nai chu. Huaiziak a kha tua kha chin theih hita in chin. A first a election masa kha huai pa, huai nu, ahihkeileh a ka chi, a candidate dangte a vote na di ziak hoih tak a na om kei nai chu. Tutung a huaite om nawn lou, om nawn lou. Bangziak a hiai pa ka vote di, ka vote lai di. Bangziak a huai ka vote lai di chi hita. Huai lak a Pakhum pen kha chu vote ta pen dan a hon thei ta un chin, ka performance leh hoih pen, sum leh pai a leh muanhuai pen di chih kha poimoh pen ahi chu MLA election a dia kha. Kua sum leh pai a dia muanhuai pen di. Kuan mipi sum a zang dik pen dia. Huai pen kha vote chiat leh i gam i nam hong dam ding ahi. Chih kha a chiang mahmah mai a. Mipite i chin uh hun tai. Maw. Mipite kiching ngei lou. Mipi MLA i nei uh hun ta. VIP MLA poimoh nawn lou. Mipi MLA kei ching leh Pakhum a hat chiah kha kuamah buai lou. Pakhum a hat chiah kuamah buai lou. Kipak vek uh. Kua hiam midang hong hat chiang ua, midang tuamtuamte hong hat chiang ua bang chia buaina piang deuh. Pakhum a hat chiah kuamah buai lou. Lemna leh muanna, khantouhna, lungmuanna. Huai bang ziak, Pakhum in a muan Pathian ziak ahi. Huaiziak in a tuni'n a Christian vek i hi ua, tuni'n a tutung election chu mipite aw, Christian na hia leh, Jesu gingta diktak na hia leh, Christian loute leh i va nelhsiah nailou in a. Christian majority ziak in a, Christian value kha i tawisan ding. Christian vai tak a election i sai ding. Christian vai tak a election i din ding. Christian vai tak a vote i khiak ding. Christian tengteng in a hon na vote leu chin kiching ding mai ve. Christian na hih kei a, Christian dan a na om leh chu tua mai a, Hindu na hia leh chu tua mai a, Muslim na hia leh chu tua mai a, huaite leh hon na vote chiat un. Kuamah khentuam hon kinei lou ding ahi. Huaiziak a secular India ki om ahi a, himahleh ei lak a majority ahi ziak in a, Christian na, i Christian na suai in a tutung in a vote khe leh i chih ziak ahi a, a sakhaw dang i simmohna hilou in a, Bihari ten leh hon vote uh hen, Muslim ten leh hon vote uh hen, Hindu ten leh hon vote uh hen. Huai pen kha i deih a, a mi dan a, a mimal a kuamah khentuam kinei tuan lou ding ahi chih kha ka gen nop ahi ai. Huaiziak in a tutung chu Pathian muang kawm in a ching thei hita hi, mipite ching thei hita hi. A chin chiang ua bei geih te hi nawn lou in a, i chin chiang a kipanpan ding in a, Pakhum, Lamka te Pakhum, a chin kei leh, na pau a chin kei leh kua ching tuan di. Na huai a chin kei leh kua zahlak di. Pa non chih thei ua leh, non tel ching uh ngai ta ching ngai ve. Pathian muang kawm in a hi leh, Pathian in a i lampi hon honsak tou zel a, tua leh kihat semsem, kihoih semsem ahi chih hi kon gen nuam ahi. Pathian in a tuna thum kawm in a hiai election pen pan ni, saptuamte'n leh thum kawm in a pan ni, mipite'n leh thum kawm in a pan ni, sum zong masa lou in a Pathian mai zong masa ni, mihing mai zong masa lou in a Pathian maipha zong masa in a, hiai election pen i pan ding ua, huchileh i gam leh i nam hong dam ding i pan ahi. Huaiziak in a pankhawm hatna ahi chih thei kawm in ahi. A masapen a diktatna in a nam a tawisang i chi a, diktatna i pansan ding a, mihing mai zong masa kei ding a, sum mai zong masa kei ding a, diktatna i zong ding a, Pathian mai zong ding a, a ching di pen chu Pathian khut a om ahi. Hilele, Pathian hon pina tantan a kilungkim ding ahi. Huaiziak in a, huai Pathian mai zong khawm in a, hon a tel ching chiat un. Kiching thei ta hi, vote hon a khe chiat leu chin kiching di mai ve. Lamka kha kuaman mun dang dan a i vote kha hon susak thei mawk lou. Na vote kha na khiak leh kiching di mai. Mipite'n a hi nawn mahmah kei i chih leh kuan Na vote hon dal thei dia. Hi nawn mahmah lou ei ve, diktak a. A hi nawn loute vote nawn lou dia. A hi dite vote ta dia. Mipite chin hun. Maw, mipi MLA neih hun, VIP MLA kideih nawn lou ahi. Pathian in a, hiai i gen theihte, i tan chiat a gual hon zaw leh.